Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí aziya añí onorár moto arekbar házir óiyi. Aziya 21 tarík, 5 mac, 2024. RRI or torfóttu añí onorár moto kessú Arkanor bútore solodde hálot loiyóre, ar yar baade Bangladecór kemor modé endilla zulum, koumor uore, pablikor uore zulum ottasar gorédde, inor babote kessú onorár mottún hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátot Arkanor modé ziín niki terrorist Mog bagi ziín asé, Ruáingga koumor uore beca zulum ottasar gorédde, inor modé fura koumore farattú sári diyé, ar górbari eri de féla baiye, ar endilla mura bútore loizai loizai koumor uore beca diya zulum ottasar gorédde, inor babote honó duniyar koume, honó endilla honó insane dase añára edún maa boinain dóri gar uore edún zulum ottasar gorédde, inor babote honó duniyaye añárar pablik ziín morer, inor babote honó statement lekédde endilla dahá no zar buli koumor Arkanor bútottu kessú añárar báiyain maa boinainde duniyaire aros gorédde endilla dahá zar. Ar yar baade ziín niki endilla tarair modé hodún pablik loizaiyóre endilla uáica tirícca mari féler, ehón hodún terrorist Mog bagi ókkole endilla farar bútottu dóri dóri endilla Busidongottu, Mondottu, Nakkendongottu, Tammisongottu, Sobarangottu, Kuaindongottu, Tammisongottu, ar endilla dase Aliyo, Mornik, Busidong, har ikkattu manúic dóri dóri endilla loizai baade, tarair modé loizai, endilla mura bútore dase golai baade, tarare uáica tirícca beca beci zulum ottasar gorér, endilla tiañ foicá hári loi félaiye, endilla taráttu ziín suru saman accíl iín beggún hári loi félaiye de, yiánor babote tará beca beci zulumot asé de endilla uggúa báiye, intu sur gorí aiyóre endilla aigiyé goi. E bái uáiye añárar RRI or modé añárar loi contact goijjé de ére, í báiye beca beci perecanir sáte endilla añárare buzáiye de, intun bái uár report faa giyé. Aró endilla Mog bagi tará 10-15 zon asé de ére, tarare beca beci zulum ottasar gorér. Ar endilla fara gór duar zalai de féler, maa boinain dóri dóri rape gorér, zulum gorér, mari féler, fara zalai de féler. Ar terrorist Mog bagi inottún dase añára Ruáingga koum inore zalai de féler, de féler, ar mariyó féler. Ar endilla Ruáingga koumor bútottún endilla uggúa hodún dase endilla feritta seritta ziín lidar ókkol asé, inore dase añára honódin lidar buli hoi koume mane de no, ziíne niki Mog bagi ókkol asé, iíne tarare lidar buli hoi mane de yián dahá zar. Kintu añára koume báiyain de mane de endilla nái, ziíne niki Mog bagir feçottu óiye, Mog bagir zonom óiye, iíne dase Mog bagire support goré, kintu Ruáingga koume support goré de yián dahá no zar. Étolla añára ziín niki Busidong hárir modé ziín fara fura de félaiye, maa boinain dóre uore zettór zulum ottasar óiye, inor babote honó báiyain de mati no aiyé, kintu uite hoódde añára ki goittám, uite hoódde añára ki goittám, endilla óile añára koum furai zaibói goi. Goittám hoilé ziín niki Mog bagi Tuwai Manang zibá asé, ibár uore añárattu beca beci kes gorón nan beca beci biyotor. Ar zibá military, zibá niki Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaing ore yó ICJ tuliyóre endilla fura koumottú sáza don nan beca beci biyotor buli hoiyóre Arkanor bútottu bile bile óigiyoi de endilla maa boinain de duniyar koumor ICC, UN ore foijjonto, OIC re endilla tará beca beci perecanir sáte endilla duniyar koumore aros gorédde yián dahá zar buli hoiyóre endilla yián óiye de Arkanor report. Ar yar babote Bangladecor refugee camp or modé zibá RSO r zibá niki endilla commander ókkol asé, zibá niki RSO r zimmadar ókkol asé, tará ehón pablikor uore beca beci zulum ottasar gorédde endilla dóri dóri camp or bútottún dóri dóri Mog bagi, terrorist Mog bagi ókkolore endilla 4 kuthi tiañ diyóre besa kina giyé de endilla hobor faa giyé. Aré ehón aró sur komandar ziín asé, ziín niki zimmadari kemot adai gorér, iíne maiyafuaindór, gurafuaindóre, 70 bosóijja, 60 bosóijja maiyafuain, 10 bosóijja morotfuain, íngilla loizai loizai Arkanor bútore Mog bagiré íngilla gosái dedde, íngilla dahá zar. Kintu 10 bosóijja, 20 bosóijja, 19 bosóijja fuain iíne átiyar dóri ki tarár gaa sólibou, ki átiyar sólibou, ki tarár racón sólibou, ki tarár fanir botol sóibou, tará hon part sói faribóu. Ar kintu tará honó theçíng nofai, honó giya nofai, honó murá nosini, honó aingar nosini, fuain hodún zodi kemottú loizai loizai aró sur hodún terrorist aró sur ókkolé íngilla ziíne niki Arkanor modé Mog bagiré gosái der. Iín tuáñra kessú báiyainde buzí faronné báiyain? Aziya ziín niki hórkot ókkol gorér, aró sur ókkolé ziín maa bóinaindór uore becá bicí zulúm ottasar gorér. Ar añár ekkán becá bicí rikuwes, zedún kemp asé, edún kempottú niliyóre, zedún añára Ruáingga maa bóinain asó, tuáñra doosúri loiyóre, ziín niki aró sur manúic ziín asó, itarár uore zasé tuáñra becá bicí hímmotor sáte, táhor zasé keñlot baní baade doosúri loiyóre, zibá aiccé ibáre tuáñra becá bicí kum mariyóre, agottú kum mari félaiba, tói baade zibá aibóu ibáre mosur gorí, íngilla aiyédde thaim modé mosur gorí mari diyóre, íngilla tuáñrattún becá bicí toiyar ówa foribóu, hímmot ówa foribóu, tuáñra ar dhorai nofaribá. Kempor modé tuáñra fuain loi zargói, tuáñra zamain loi zargói, tuáñra zamai síñor gorér. Tuáñra íngilla becá bicí íngilla zulúmor uore táigiyó goi. Tuáñra hoto zulúm háiba, Mogóttu faileyó zulúm hoór, íngilla fabilikottú faileyó zulúm hoór, uitattú faileyó zulúm hoór, tuáñra hoto zulúm sói faribá. Étolla añárar koumor báiyaindóre, añárar becá bicí midiya ziín asé, iíne rikuwes goródde maa bóinaindóre, tuáñra becá bicí tuáñra zulúm ottasar boddac gorí faró fán, tuáñra zulúmottú basi faró fán, tuáñra zibá aiccé, iínor uore becá bicí tuáñra íngilla ekcen loibá, tuáñra zibá aiyé de ibáre, tuáñra moribá de yían acá nogoijjó, tuáñra tará 10 zon, tuáñra ítara 10 zon ailé tuáñra 100 manúic nili faribá. Beggún ettefak ó, kempor manúic beggún ettefak óiyore, aró sur hóde iínoré zasé, íngilla jahannamor modé letríngor gator modé golai do, kintu íngilla sórkaror torfóttu yó ziín ehón hoódde, kintu sórkare hoódde tuáñra ziín niki aró sur manúic ókkol asé, taráre añárar átor modé gosái do bóli hoiyóre íngilla sórkaror torfóttu onumoti diyé, tuáñra fabilik ar nodhoraiyó, kintu aró sur ziín asé iínoré tuáñra góli gorí tarár gór duar báñgi félaiba bóli añára acá gorír. Tuáñra zoldittú zoldi íngilla taráre furafuri ekcon loibá. Kintu ehón añárar kempot tái nofarir, hái nofarir, loi nofarir, hamai nofarir, añárar zamai nái, íngilla gór sári zaga forer, íngilla añárar maa bóinaindór uore becá bicí zulúm ottasar gorédde, iín sugé nodekór né ki fura koume? Iín ledar kiyó, ar íngilla añárar hodún ledar bóle Saudi Arobor modé ziín niki ledar asé, uggúa ledar bóli hoó, añára íbaré ledar bóli hoi zodi ze bái uaiyé mane íba munafekor dolor modé uçíba, kiyólla bóli hoilé íba uggúa Mog bagir feçottú zonomottú óiye dé tolla íbattú Mog bagi loiyóre mela foribóu. Mog bagi loiyóre Mog bagiye Arkan bóle guñça kobza gorí félaiye, guñça kobza gorí félaiye de yíanolla bóliyóre añárattú bóle honódin Arkanor modé Bangladecóttu wafes añára Arkanor modé zai no faijjum de yían acá nái bóle. Étolla hoóidde añára zoldittú zoldi Saudi Arobor modé yó manúic asé, íngilla añára fabilik hímmot ola báiyain asé, taráre furafuri dóriyóre ekcen loiba bóli añárar torfóttu becá bicí onoráre rikuwes gorá zar. Añárar aijja añára saitám bóli Arkanot zulúm háir, Mondhúre kúle manúic aitó noder, Busidóngore kúle, ar íngilla Mondhúttu dóri dóri Arkanor bútore Mog bagi ókkolé loizar gór, militeri loi Mog bagi loi ek óiyore ódode añára fabilik moroddi. Mog morodde né kintu, kintu añárar báiyainde becá bicí mehénnot gorédde yíanor babote añára fura koumottún yían rikuwes goijjóm. Kintu Mog bagi hóde iínoré añárattú honó hókumot mana foredde noó, íin hóde añárar ducmon, íin hóde zalem hókumot, íin honó hókumot noó, íin hóde Mog, íin surha Mog, íin honó intarnecenal modé, zatisóngor modé íngilla honó sórkar bóli hoiyóre, govarnment bóli hoiyóre, íngilla mani loiyé dé nái, íin hóde terrorist sur. Íin loiyóre añárattú mela foribóu hóde yían hottór. Tuáñrar maye tuáñrare cúndor gorí zonom nodé né ki? Tuáñrar maye tuáñrare feçor, insánor feçottú nuo né ki? Tuáñra añárattú Mog loi mela foribóu hóde yían tuáñra ki hotá? Ar zibá niki aró sur íngilla komandar ókkol asé, íinor uore furafur koumor báiyainde, fabilik maa bóinainde, fura fura action lo, tuáñra zoldittú zoldi zeddúr faro eddúr action loiba buli añára acá gorí. Añárar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyó de yíanolla buli beca beci cúkuriya. Aijjar hóbor eddúr, añára muúmike íngilla fura update, íngilla Kutufalong Lambacíyar ehón beca beci zulum ottasar gorédde yían uore fablik beggún góttu neri giyé goi, añára fablik gura fuain íngilla gura gura zer fuain mori giyé goi, íngilla 10 zon uore ehón mora giyé, ar yar baade 20 zon uore gáliyo goijjé ARSA-r fuain de. Íngilla aró bura manúic ehón 15 zon gáli óiye, só zon mora giyé, ar íngilla juan juan fuain ókkol dóri dóri nak hotór modé honó baze nai de íngilla manúicor dol dóri dóri íngilla loizar goi de íngilla mari féle de íngilla dahá zar. Añárar hóbor eddúr, zeddúr fare eddúr fura fur, tarállai fura fur action loiba buli añárar torfóttu acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.